Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Kongkram arong adunghet along kedo Rek Sarpo arnam akengri lapen tovar along there achiklo niphai 26 arni kepangthir asai kedengpon. Rajan Teron atum aningkanvang sitame Rek Sarpo arnam akengri lapen tovar kepangthir asai dengponver asonsi pining lethot sitame Rajan Teron atum methang jongjong pensi Rek Sarpo arnam akengri lapen tovar kepangthir asai kedengpon. Alanglitum pen bangso kepangthir asai keklempon there achiklo niphai 25 arni pen tovar si pangthirponlo. Lapen niphai 26 arni abangke Rek Sarpo arnam akengri si pangthirponlo. Labangso kepangthirpon ahut penang an aketer pangthirponlo. Lapen kepangthirpon bom ahut Rek arnam achotai along amat komat atum se langno karkli dam apot tame thekponlong, lasi badu sitame lapuson asai klempon nangne pusi Rajan Teron pen than pachinipon. Lahai penke pini penke klempon tapri noi pusi kadokave Karbi arat do-an aphan sarpo sarpi riso jang habe haren rong asar rup asar do-an aphan sitame choningri padik krimlo. Athe komat abang lone ke lason keklem do mati di, komane arong asar tahai mene, komane ke, kopane, rong rup pen pine akethek muchor abang mene, jo laso abang lasi la, jongsi nangthekser abangphu pulo tangte khei aphan le nangcherai inut. Dhorok non neli thang api chinine pin pusitame, khei apharman si ne pu nangklem pibom te, dak apangthir et ke lake, pu East West ta, East West pu nangkoklo, nihang niyang a-Karbi Anglong ta laso arnam aphan ke, arnam, Rek Anglong arnam do pusi ha hem pen ta do-an bui chom si chordom bomlo te dak akereng vek si arjap ang adim lo binak le, kopi apotsi monit atum bujiji det ma Karbi akhei, monit mane Karbi akhei atum kopi apotsi bujiji det ma, laso abang buji tha, chini tha, bang nephan le nangkham khedun peta, bang nephan le nangke Teron asangho, nangke dak klemri, nangke dak otri pusita dak bang hamon, nephan nangpunon, nangtum ta horbor nam chipuyir, non ta horbor nam chipuyirpo, laso arni pen nila. Rek Sarpo arnam along kachardom kachardi dam atum an chepangthir kang-et nangji puta than pachinipon thu. KAAC kachari atum pen tame Rek Sarpo arnam aphan nanglang pipon vek nangji athe arni arve ahut hadak kesang adim ave, lasi waiting shed tame nangselam pi vek nangji pusi KAAC kachari atum aphan kachoro padopon. Ladak do-o lapen ke hala Langpong ta ajahak ke Melur kalogai ta ajahak ke, Inghan amelur pensi pu kalogai, ajahak ke pu Langpong teng si pu kalogai, ajahak abang ke pu pine phlak saisai po, lasi lapu hala kepulo ma kepuji, pani chok lo ma, kepulo ma karkli asonsi pu, hon pangkep kangkrai po asonsi pu, me kalogai tikangkang lasonsi anuttin asonsi dak nangkeklem sitame neli thanbomlo. Anuttin aphan sitame, nangtum lahai logai ke pin sitame dak kevang ke banta bohot pen nangtum pilo pulo tangte la anta aning sam lapen. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.